Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc-muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yie aengx duqv maaih ziangh hoc aengx da'nqaang daaih ziux deix naaiv fangx daaih naaiv bun mbuo muoz-doic, mienh muoz-doic lomh nzoih duqv mangc deix mangc haaix nziaauc oc. Ih hnoi naaiv yie ziux naaiv se dongh nyei hnoi mbuo buatc yie mingh mbatc wuov mbiauh yangh wuov. Mbuo buatc yie mbatc mbiauh yangh wuov, mbatc duqv mbiauh yangh daaih ipv sui daaih hnangv nor naaiv mienh muoz naaiv. Naaiv mbiauh yangh sui oc, ipv sui daaih oc, kuv hoc mienh muoz. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh mbatc duqv mbiauh yangh nor, mbuo dorh daaih ipv sui maah, gengh kuv haic oc. Liuz gorngv mbuo maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo mv nangc oix nyanc orqc, maaih deix mbuo Iu-Mienh naaiv ninh mbuo mv nangc oix nyanc nyungc mbiauz. Mbiauh yangh naaiv nungx oix nor, ndau wuov se gorngv mbuo ipv sui daaih nor, yie hnamv daaih dauh dauh oix nyanc aqv. Ipv sui daaih gengh kuv haic mienh muoz. Dinh hnoi mbuo haaix dauh mbatc duqv ni hnangv nor mbuo dorh mingh ipv sui. Naaiv yie ipv deix daaih yie caauv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc gaax hnangv haaix nor oc. Naaiv mbiauh yangh naaiv ipv sui daaih kuv hoc, mbuo dorh mingh ndeic mingh liangx mingh haaix ndau fai ni, mbuo mingh faaux mbong faaux gemh fai njiec ndoqv ni nor, mbuo caauv naaiv mbiauh yangh sui dorh jienv mingh nyanc muangx gaax maah, gengh se maaih mueiz jiex maaih mueiz dingc aqv mienh muoz. Nyei gan jienv mingh mangc gaax oc. Dangh yie caauv naaiv mbiauh sui daaih mangc gaax hnangv haaix nor, ndongc haaix kuv dangh mbuo mangc gaax oc. Gan jienv mingh mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax oc. Nyei mbuo mingh aqv. Mangc gaax naaiv caauv daaih kuv kuv mangc gaax naaiv. Hietv deix naaiv sung jiex mingh. Naaiv sung oc. Hietv jienv sung jiex mingh nor, aengx buatc maaih mueiz naaiv ga'naaiv ndaang hietv gaengh gaux dangh aengx hietv nyei. Hietv deix haaix diuv. Haaix diuv oc naaiv. Naaiv, haaix diuv. Caauv jienv lov nzunc naaiv. Dangh mangc gaax caauv zuoqc daaih hnangv haaix nor. Dangh aengx hietv jienv deix naaiv yienh si, zorqv deix hietv njiec mingh dangh bouh cuotv nyei ziangh hoc hietv jienv deix njiec mingh nor kuv. Nzuqc hietv deix naaiv fanh ziu, deix naaiv fanh ziu nqaai, ziu nqaai. Deix naaiv ninh gorngv heuc supv gaic wuov. Hietv deix nyungc naaiv funx. Funx ndaang. Jienv nor liuz nor, ciouv jienv dangh nor kuv aqv. Hnangv nor ciouv ninh jiux doic nzengc liuz, naaiv zuqc aqv liuz. Hietv deix naaiv nyungc naaiv, yienh si caux cong. Yienh si caux cong, ciouv dangh liuz nor, ninh jiux doic liuz nor duqv. Mangc gaax maah, naaiv kuv sueih loh mbiauh sui ga'naaiv, caauv daaih hnangv nor oc. Mienh muoz-doic naaiv mbuo mingh haaix ndau nyanc, mingh gemh, mingh lomc, mingh ndoqv, mingh haaix ndau nyanc ndau wuov kuv nyei oc naaiv. Gorngv mbiauh yangh sui, zoux sui, ipv sui daaih nor hnangv nor kuv nyei mienh muoz naaiv, mbuo mangc gaax naaiv. Nzunc naaiv zuqc bouh cuotv nyanc loh, bung daic zoux aqv. Zuqc aqv. Mienh muoz-doic naaiv jangx mbiauh sui wuov caauv zuoqc daaih loh naaiv. Ni caauv zuoqc daaih hnangv nor. Nyanc kuv hoc mienh muoz mbuo yiem ganh norm dorngx wuov, yiem ndeic, yiem lomc fai yiem ndoqv haaix ndau mbuo caauv naaiv mbiauh sui daaih mingh nyanc kuv oc. Naaiv cong deix naaiv, domh cong wuov. Naaiv cong maeqv, naaiv cong caux jienv, naaiv cong normh caux jienv, zorqv yienh si caux jienv nor, o, nyanc naaiv kuv dingc lorqc mienh muoz. Naaiv hnangv nor naaiv. Mbiauz yangh sui. Kuv hoc naaiv. Nyanc mbiauz sui zuqc maaih fanh ziu. Naaiv fanh ziu caux jienv naaiv kuv. Kuv hoc mienh muoz-doic, deix mbuo mbatc duqv mbiauz yangh nor, ipv sui daaih hnangv nor nyanc gengh kuv dingc aqv. Zuqc hopv norm nyungc wuom caux jienv oc, a'jang ngaatc zuqc norm fanh ziu ba'laqc haaix seix haic. Norm nzunc naaiv zuqc hopv deix naaiv tengx jienv. Kuv dingc mienh muoz, dinh hnoi mbuo gunv mingh mbatc maah, mbiauz yangh mbatc daaih ipv sui daaih nor gengh maaih mueiz gauh lorqc. Hnangv nor nyanc yaac duqv. Ndau wuov mbuo dorh mingh zoux sen yaac kuv nyei mbiauz yangh naaic, mbuo zorqv ninh orv daaih hlitv cuotv daaih mingh zepc zuoqc mingh liuz daaih dorx daaih zoux sen yaac kuv nyei. Naaiv ipv sui daaih naaiv gengh kuv gau, naaiv sui gau oc. Hnangv naaiv biouv sui naaiv, ipv sui gauh bouc naaiv daaih orv yaac ngaengc nyei, orv yaac nyienz nyei nor, yaac sui nyei nor gengh kuv gauh lorqc mienh muoz-doic. Se hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz-doic naaiv ipv daaih gengh kuv nyei lorqc. Ndau wuov nyanc naaiv cong, naaiv cong normh caux jienv jiux jienv nyanc naaiv kuv nyei oc naaiv. Maaih mueiz gauh lorqc. Nyanc taux naaiv mbiauz sui zuqc hopv deix naaiv wuom, hopv deix naaiv Sprite naaiv, Sprite naaiv hopv njiec mingh kuv nyei. Mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Liuz dieh hnoi mangc gaax aengx nyanc dieh nyungc hnangv nor, yie daaih aengx ziux jienv bun mbuo muoz-doic mangc. Liuz nzunc naaiv cau naaiv mbiauz sui nyanc naaiv, mbiauz yangh sui naaiv, se hnangv nor kuv nyei mbuox mbuo mienh muoz-doic. Liuz dieh hnoi aengx maaih cuotv jienv mingh nyei lorqc. Dieh hnoi maaih siang cuotv jienv mingh nyei mienh muoz-doic, mbuo aengx zimh jienv gan jienv mingh mangc gaax dieh hnoi aengx maaih dieh nyungc hnangv haaix nor, yie daaih aengx ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic, muoz-doic lomh nzoih duqv mangc deix daaih ziux daaih mangc haaix nziaauc oc. Mienh muoz, laengz zingh mbuo guangc gong guangc ziangh hoc daaih mangc yie cau naaiv mbiauz sui. Laengz zingh camv. Dongh mbuo mangc nyei mienh wuov, zueiz njiec eiv, nanv jienv njiuv zornc duqv nyaanh cin, souv jiez sin daaih mingh zornc duqv nyaanh waanc wuov, laengz zingh camv oc. Mienh muoz, nyei, dinh hnoi buangh jiex yiem ganh norm clip nyei hnangv nor ndaangc hnangv.